buradan yoldan deniz 500 metre ama bu su buradan gitmiyor ve her yıl biz her yağmur yağdığında bu sorunu yaşıyoruz. Kim ona bakıyorum çünkü yayında söyleyeceğim. Bülent Kaptanoğlu. Kim? Bülent Kaptanoğlu. Muhtarın nesi oluyor bu? Zabide de. Ha. Arabası gitmişler. Kaç yaşlarında bu Bülent Kaptanoğlu? 60. Arabayı bulmuşlar. Araba? Arabayı bulmuşlar ama hani şey yok. Kendisi yok. Su var. Görüntü almak isterseniz sıra. Ha. Bir de arkadaşlar var. Diğer dondurmacı arkadaş altında Canlı kaldığı yayın. için şey oluyor. Yani bunlarda mesela Haberlerde mi akşam abi? Neredesin lan abi? Buradan mı geleceksin?